Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So guys, today we are discussing about केही चाहिँ महत्त्वपूर्ण क्वेशनहरु पनि यस भिडियोमा लाएको छु जुन चाहिँ तपाईको 100 चाहिँ पर्ने छ। यस भिडियो राम्रोसँग चाहिँ हेर्दिनु होला। सो अब ढिलो नगरिकन हामी भिडियोलाई स्टार्ट गर्छौं। हामी चाहिँ यहाँ हेर्न सकिन्छ अप्सनल इंग्लिशको है र ग्रुप ए मा हामी हेर्छौं। यहाँ भन्छ राइट द करेक्ट आन्सर चुजिङ फ्रम द अप्सन्स गिवन बिलो है र यसरी चाहिँ हामीले क्वेशनहरु हेर्छौं। त्यसै क्वेशन नम्बर 1 मा भनेको छ व्हाट इज अ ल्याङ्ग्वेज फ्यामिली हैन। अब चारवटा अप्सनहरुमा हाम्रो चाहिँ राइट भनेको यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ समय तल अ ग्रुप अ ल्याङ्ग्वेज दैट हैव अ कमन एन्सेस्ट्रल ल्याङ्ग्वेज भनेर यहाँ छ हैन। यसरी चाहिँ हामी अलि अगाडि बढ्छौं। अब यहाँ चाहिँ हेर्न सक्नुहुन्छ क्वेशन नम्बर 2 मा है र यहाँ भनेको छ क्वेशन नम्बर 2 मा which of the following varieties of language is chosen to suit the audience भनेर चाहिँ भनेछ। अब यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ अब चारवटा अप्सनहरुमा 2 नम्बरको यहाँ हुन्छ रजिस्टर भनेर चाहिँ हेर्छौं हैन। यसरी चाहिँ हामी अलि अगाडि जान्छौं। अगाडि गइसकेपछि क्वेशन नम्बर 3 मा हेर्छौं हामी है र यहाँ भन्छ a teacher acts demonstrates or shows relia to use a new word which of the following language teaching methods does the teacher use भनेर यहाँ भनेको छ। अब चारवटा अप्सनहरुमा यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ 2 नम्बरमा द डाइरेक्ट मेथड भनेर हामी यसरी चाहिँ टिक लगाउन सकिन्छ अथवा पढ्न सकिन्छ है त। यसरी चाहिँ हामी अगाडि बढ्छौं र यहाँ क्वेशन नम्बर 4 मा भनेको छ यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ इन द स्टोरी 3 students which of the following characters is described as study and methodical भनेर यहाँ भनेको छ र चारवटा अप्सनमा हेर्न सक्नुहुन्छ 2 नम्बरमा डाउलट रस भनेर यहाँ दिएको छ। यसरी हामीले 2 नम्बरमा लगाउन सकिन्छ। अर्को चाहिँ क्वेशन नम्बर 5 मा आउँछौं र यहाँ क्वेशन नम्बर 5 मा भनेको छ which one of the following essay talks about the formal rejection of belief है claim or a course of action। सो चारवटा अप्सनहरुमा हेर्न सक्नुहुन्छ 4 नम्बरमा मेन एन्ड बेटल अफ लाइफ भनेर चाहिँ भनेको छ। यसरी हामीले टिक लगाउन सकिन्छ। अर्को चाहिँ क्वेशन नम्बर 6 मा आउँछौं र यहाँ क्वेशन नम्बर 6 मा हेर्न सक्नुहुन्छ यहाँ भनेको छ which one of the following expression best summarizes the author's view in the essay not nothing भनेर यहाँ भनेको छ र चारवटा अप्सनमा हेर्न सक्नुहुन्छ 2 नम्बरको that is absolutely paradoxical हैन। यसरी चाहिँ हामीले गर्न सकिन्छ। अर्को चाहिँ अगाडि हेर्छौं क्वेशन नम्बर 7 मा where do the two neighbors identified in the poem meaning wall mainly meet भनेर यहाँ भनेको छ। चारवटा अप्सनहरुमा हेर्न सक्नुहुन्छ 4 नम्बरमा during spring in order to fix है द wall भनेर यहाँ दिएको छ। यसरी चाहिँ क्वेशन नम्बर 8 मा हामी आउँछौं र यहाँ भनेको छ which of the following adjectives best represents the tone of the poem हैन अबिक्यू भनेर यहाँ भनेको छ। चारवटा अप्सनहरुमा यहाँ 2 नम्बरमा हेर्न सक्नुहुन्छ बोस्टफुल भनेर यहाँ दिएको छ। यसरी हामीले लगाउन सकिन्छ है त। अर्को चाहिँ हामी अगाडि बढ्छौं र क्वेशन नम्बर 9 मा आउँछौं है र यहाँ भनेको छ which of the following characters is described as the root of the discord in the play all my sons primarily भनेर यहाँ दिएको छ हैन। त्यो चाहिँ यहाँ भन्छ जिम बेलेसिस भनेर यहाँ दिएको छ। यसरी हामीले लगाउन सकिन्छ। क्वेशन नम्बर 10 मा भनेको छ व्हाट डु द इन्स्टेन्स अफ फोरशेडोइङ इन एक्ट आई अफ द प्ले अल माई सन्स प्राइमली सजेस्ट भनेको छ। अब चारवटा अप्सनहरुमा भनेको छ ए नम्बरमा अ फ्युचर रिभेलेसन अबाउट जो किलर्स एक्सन भनेर दिएको छ। यसरी हामीले बनाउन सकिन्छ हैन। अर्को चाहिँ अगाडि बढ्छौं क्वेशन नम्बर 11 मा है र यहाँ भनेको छ 11 नम्बरमा यहाँ भन्छ which of the following statements depicts Marxist approach to literature हैन र यहाँ भनेको छ हेर्न सक्नुहुन्छ चारवटा अप्सनहरुमा 2 नम्बरमा द bourgeoisie impose their value on proletariat भनेर यहाँ दिएको छ। यसरी हामीले बनाउन यसमा ट्रिक लगाउन सकिन्छ। यसरी चाहिँ हामी ग्रुप बी मा आउँछौं र ग्रुप बी मा चाहिँ हाम्रो लङ क्वेशन हुन्छ हैन सटैको। अब यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ क्वेशन नम्बर 12 मा हैन। सो हामी पहिला क्वेशन नम्बर 12 लाई पढ्छौं र यहाँ भनेको छ राइट सर्ट एन्सर टु द फ्लोइङ क्वेशन्स र 12 नम्बर भनेको छ डिफाइन पेडिजिन ल्याङ्ग्वेज विथ एक्जाम्पल। अब पेडिजिन ल्याङ्ग्वेजको एक्जाम्पल सहित हामीले लेख्ने हो। जस्तै एन्सरमा हेर्न सक्नुहुन्छ यहाँ भनेछ पेडिजिन इज अ ल्याङ्ग्वेज दैट हैज डेभलप्ड फ्रम अ मिक्सचर अफ टु अर मोर ल्याङ्ग्वेज इट इज द प्रोडक्ट अफ मल्टीलिङ्गुअल सिचुएसन व्हेन द people of different linguistic backgrounds need to common means of communication. They borrow words from different languages
As a result, a new language originates which is called the paradigm भनेर हामीले यसरी लेख्न सकिन्छ। यसरी तपाईले रिडिङ गर्नु होला है त। यसरी हामी क्वेशन नम्बर 13 मा आउँछौं र यहाँ भनेको छ क्वेशनमा if you were a language teacher which method of teaching a language to use and why explain भनेको छ। अब यो चाहिँ के भन्न खोजेको हो भने है यदि तपाई भाषा शिक्षक हुनुहुन्थ्यो भने भाषा सिकाउने कुन तरिका प्रयोग गर्नुहुन्थ्यो र किन भनेर व्याख्या गर्नुहोस् भनेर भन्छ। अब हामी एन्सरमा हेर्छौं है र यहाँ भनेको छ if I were a language teacher I would use the content and language integrate learning in a CLIL method। अब CLIL means teaching a subject like science or history in English and it helps student learn both language and subject together। It makes learning more interesting and useful। Students use real English to understand and talk about topics। It also helps improve vocabulary, grammar and speaking skills। For example, while teaching the water cycle in science, I will explain in English। This way students learn science and improve their English at the same time। यसरी हामीले यसलाई बनाउन सकिन्छ। यसरी तपाईले पढ्नु होला, एकछिन भिडियोलाई पोज गर्दै हेर्नु भयो भने तपाईले राम्रोसँग बुझ्नुहुन्छ है त। यसरी चाहिँ हामी अगाडि बढ्छौं क्वेशन नम्बर 14 मा है र यहाँ भनेको छ एक्सप्लेन द एक्जाम्पल दैट द स्टोरी ब्रह्मदात एन्ड द बुनियान डियर्स एज द स्टोरी अफ लभ एन्ड कम्पेसन भनेर यहाँ दिएको छ। अब यसरी चाहिँ हामीले यसको एन्सर हेर्छौं। यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ द स्टोरी ब्रह्मदात एन्ड द बुनियान डियर is a beautiful story of love and compassion। When a pregnant deer was about to be killed, the Bunyan deer, who was actually the Buddha, showed selfless love by offering his own life to save her। This act touched King Brahmadas' heart and he realized the value of kindness and non-violence। He promised to protect all animals and gave up hunting। This shows how compassion can change heart and brings peace। The story teaches us that every life matters and we should live with love, care and respect for all creatures। यसरी चाहिँ हामीले राम्रोसँग यसको लेख्न सकिन्छ। तपाईहरु आफै एकछिन पढ्नु होला। क्वेशन नम्बर 14 को आर मा दिएको छ। यहाँ भन्छ व्हाट डज द अथर डिफाइन अबाउट साइन्स एन्ड द पोलिटिक्स हैन इन द एस्से द केस फर छन्थिपी भनेर यहाँ दिएको छ र एन्सरमा हेर्न सक्नुहुन्छ। इन द एस्से द केस अफ छन्थिपी द राइटर सेड द साइन्स एन्ड पोलिटिक्स हैव बिकम टू फोकस on reason। They do not care about people's feeling or personal difference। Politics cause wars and science though helpful also creates problems like stress and unhappiness। People are treated like numbers, not like real human। The writer believes intuition and feelings are important, especially in a world that is become too focused on machine and logic। He says we should protect thinking and emotion because they help us stay human and live a better life भनेर यहाँ दिएको छ। यसरी तपाईले राम्रोसँग पढ्नु होला है त। अर्को यहाँ दिएको छ क्वेशन नम्बर 15 मा। अब हामीले क्वेशन नम्बर 15 मा यसलाई हेर्छौं। जस्तै यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ व्हाट इज द मेन पर्पज अफ एस्से मैन एन्ड द बेटल अफ लाइफ। अब यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ यहाँ एस्से को मेन एन्ड द बेटल अफ लाइफ को हैन यो एस्से को चाहिँ मेन चाहिँ उद्देश्य के हो भनेर यहाँ दिएको छ। यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ एन्सरमा द मेन पर्पज अफ द एस्से मैन इन द बेटल अफ लाइफ इज टु एक्सप्लेन हाउ पीपल फेस लाइफ स्ट्रगल्स and challenges। It talks about different way people react to problems like giving up, using challenges for personal gain or trying to find peace। The essay highlighting the importance of understanding these struggles and growing spiritually। It also refers to the Gita, showing that true success comes from inner change, not just physical action or giving up। The essay focuses on finding balance and peace while dealing with life's difficulties। यसरी तपाईले राम्रो दिएको छ। यसरी चाहिँ पढ्न सक्नुहुन्छ आरामले है त। यसरी चाहिँ क्वेशन नम्बर 16 मा आउँछौं र यहाँ भनेको छ क्वेशनमा इज पाउल अ स्टैटिक और डायनामिक क्यारेक्टर
एक्सप्लेन पाउल्स केस भनेर पाउल्स केसको चाहिँ यहाँ डाइनामिक क्यारेक्टरहरूको एक्सप्लेन गर्नुहोस् भने चाहिँ एन्सरमा हेर्न सक्नुहुन्छ अ स्ट्याटिक क्यारेक्टर इज वान हु डज नट चेन्ज अर इभोल्भ थ्रू आउट द स्टोरी देयर पर्सनालिटी बिलिफ्स एन्ड बिहेभियर रिमेन द सेम फ्रम द बिगिनिङ to the end. A dynamic character, on the other hand, is one who undergoes significant change often in their personality or beliefs as the story progresses. This change can result from their experience or internal conflicts. In Paul's case, Paul is a dynamic character because he undergoes change. At first, he feels trapped in his dual life and dreams of a luxurious artistic world, but later his inner conflict grows and he becomes more desperate to escape reality. By the end, in his tragic so that his character evolves, making him a dynamic character. यसरी हामीले राम्रोसँग पढ्न सकिन्छ र यसको चाहिँ अरमा दिएको छ क्वेसन. सो अरमा हामी हेर्छौँ क्वेसन है. र यहाँ भनेको छ क्वेसन नम्बर आरमा यहाँ भनेको छ वाइ डु यु थिङ्क द नेरेटर एटेम्प्ट्स टु प्रिजर्भ हर ओरिजिनल आइडेन्टिफाई एक्सप्लेन अ ब्ल्याक ग्रेन्ड मादरबाट सोधेको छ र अबको यहाँ हेर्न सकिन्छ हामीले एन्सरमा हेर्छौँ हामी द नेरेटर एटेम्प्ट्स टु प्रिजर्भ her original identify because it is the truth about who she is and where she comes from. At the first, her family hides their real background due to fear and social discrimination, but when she learned that her grandmother was a black aboriginal woman, she feels proud and wants to respect her roots. By accepting and preserving her identify, she shows love for her culture and history. It also helps her feel stronger and more confident. She wants to keep the memory of her grandmother and her people alive भन्ने दिएको छ. यसरी हामीले पढ्नु होला एकछिन है त. यसरी गरी हामी क्वेसन नम्बर 17 मा आउँछौँ र क्वेसन नम्बर 17 मा यहाँ सोधेको छ समराइज द स्टोरी डिपेक्टेड इन द पोएम किङ लियर एन्ड हिज 3 daughters भनेर दिएको छ र एन्सरमा हेर्छौँ हामी किङ लियर एन्ड हिज 3 daughters इज अ ब्लड राइटन बाई G.W. Evarts. इट इज अबाउट एन ओल्ड किङ अफ ब्रिटेन नेम लियर है. ही हेड 3 daughters गोनरिल रेगन एन्ड कोरिडिला. ही वान्टेड टु गिभ हिज किङडम टु द daughters who loved him the most. गोनरिल एन्ड रेगन lied to him with sweet words. Cordelia told the truth, but the king did not understand her love. He gave his kingdom to the wrong daughters. They treated him badly. Cordelia tried to help him, but she died. In the end, all of them died. The poem shows love, lies, and sadness. भन्ने दिएको छ. यसरी तपाईले पढ्नु होला है त. क्वेसन नम्बर 18 मा आउँछौँ र यहाँ भनेको छ क्वेसनमा राइट अ सर्ट नोट on gender perspective है र एन्सरमा भनेको छ gender perspective is the way of analyzing literary text using the lens of gender roles. It emerged in the late 1960s when it looks at how gender roles are represented in literary text. It examines the roles of male and female characters, how women are portrayed, and whether they face any lack of right or opportunities. It advocates the rights of women in centers on equality and empowerment of women and of traditional gender role and destruction of gender discrimination. यसरी हामीले है राम्रोसँग पढ्न सकिन्छ र लेख्न पनि सकिन्छ है मजाले. र यसरी चाहिँ क्वेसन नम्बर 19 मा आउँछौँ. यहाँ भनेको छ डिफाइन क्वेयर थ्योरी हाइलाइटिङ इट्स फिचर्स भनेर यहाँ दिएको छ र एन्सरमा हेर्न सकिन्छ क्वेयर थ्योरी इज अ वे अफ लुकिङ एट लिटरेचर द्याट फोकस अन जेन्डर एन्ड सेक्सुअलिटी. इट क्वेस्टेसन आइडिया द्याट पिपल मस्ट बी ओन्ली मेल अर फिमेल, ओन्ली लभ द opposite sex. This theory says the problem can have different identities that are not fixed. In stories, queer theory looks at how characters act differently from what society expects. It studies how looks shows or hide
LGBT people and their feelings. It also tries to break the rules made by society about what is normal. Queer theory helps the understand different point of view in literature. यसरी हामीले राम्रोसँग पढ्न सकिन्छ क्वेयर थ्योरी भनेको के हो भनेर यहाँ राम्रोसँग प्रश्न भएको छ। यसरी तपाईहरु राम्रोसँग हैन भिडियोलाई पोज गर्दै हेर्नु भयो भने राम्रोसँग बुझ्न सक्नुहुन्छ हैन, आफैद्वारा बुझ्न सक्नुहुन्छ। अब ग्रुप सी मा हामी आउँछौं र यहाँ ग्रुप सी मा चाहिँ क्वेशन नम्बर 20 मा भनेको छ, यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ। भन्छ द स्टोरी डील इन द वेट vividly show the malpractice occurred in business explain है। र यसले खास भन्न के खोजेको भने यहाँ भनिन्छ डील इन द विथ कथाले व्यवसायमा भएको गलत कामहरूलाई स्पष्ट रूपमा देखाउँछ हैन। अब चाहिँ के गर्नुस्, व्याख्या गर्नुहोस्। र यहाँ भन्छ एन्सरमा इन डील इन द विथ फ्रांक नोरिस vividly show how bad business practice harm poor farmers. The story takes place in the wheat market where businessmen call bulls and bears control price for their own gain. These traders make it hard for farmers like Sam Livingston to get a fair price for their wheat. As a result, Sam cannot make enough money to support his family and loses his farm. This shows how the greed of big businessmen hurts ordinary people. The story also shows the unfairness Sam faces because of the business practice. He has to live in a poverty, unable and afford basic things like bread, even through wheat is what he used to grow. Sam is treated poorly because of the action of powerful businessmen. The story teaches us about the cruelty of the capitalist system and how it hurts poor workers and farmers who are just trying to survive. यसरी तपाईले राम्रोसँग पढ्न सक्नुहुन्छ। र यसैको अरमा पनि दिएको छ क्वेशन, यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ। जस्तै यहाँ भन्छ describe the author's impression of 5 towers of Angkor in comparison to the other temples and eastern journey बाट सोधेको छ। र यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ एन्सरमा यहाँ भनिन्छ in an eastern journey the essayist William Somerset Maugham is deeply impressed by the 5 towers of Angkor Wat. He thinks these towers are more beautiful, meaningful than towers of any other temple he had seen. They are tall, strong and wonderful made. The towers rise high into the sky and show the great skill of the people who built them. They say find it's very hard to describe their beauty because of their rich decoration and grand design. He says no words or writing style can truly show how beautiful the towers are. Even best writing can only give a weak and unclear picture of their beauty. Compared to other temples, the 5 towers of Angkor Wat are more perfect, balanced and attractive. The writer feels a special connection with them. He believes these towers are the most impressive, unforgettable part of his journey to the east. यसरी तपाईले राम्रोसँग पढ्न सक्नुहुन्छ। र यसरी चाहिँ क्वेशन नम्बर हाम्रो चाहिँ 21 मा आउँछ। र यहाँ भन्छ क्रिटिकली एनालाइसिस द पोएम लर्ड मेक मी अ शीप भनेर यहाँ दिएको छ। र यसरी यसको हामीले क्रिटिकली गर्ने हो के। जस्तै यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ यहाँ भन्छ एन्सरमा इन लर्ड मेक मी अ शीप लक्ष्मी प्रसाद देवकोटा एक्सप्रेस हाउ टायर्ड he is of the struggles and hardness of being human. The speaker asked God to turn him into a sheep, believing that a sheep lives a simple carefree life without the troubles that humans face. The sheep is seen as innocent and pure, unlike people who have dealt with problems and sins. The poem also criticized society for its flaws like greed, dishonesty and religious hypocrisy. Devkota points out the humans are often selfish and focused on material things, creating division and conflict. In contrast, the sheep live a life of peace and simplicity, free from these problems. Their
The poem suggests that a simple innocent life might be better than the complicated and dishonest life human live भनेर यहाँ दिएको छ। यसरी पढ्न सक्नुहुन्छ। यसरी चाहिँ क्वेशन नम्बर 22 मा आउँछौँ र यहाँ भनेको छ, डु यु थिङ्क द क्यारेक्टर्स इन द प्ले all my sons are represented to relate the connection between war and money give reason to support your view हैन। र यसले खास भन्न खोजेको यो भने के तपाईलाई लाग्छ all my sons नाटकको पात्रहरूलाई युद्ध र पैसा है बीचको सम्बन्धलाई जोड्नका लागि प्रस्तुत गरिएको छ त, र तपाईको विचारले समर्थन गर्ने कारणहरू दिनुहोस् भनेर यहाँ दिएको छ। अब एन्सरमा हामी हेर्छौं, is the characters in all my sons help us understand the connection between war and money. Joy Killer, the father, owns a factory that makes airplane parts during the war. To earn more money and save his business, he sends damaged parts to the army. This caused the death of 21 pilots. Joy does this to protect his business and earn profit, even though he knows it is wrong. His actions show how some people use war as a chance to make money, even if it hurt others. Cherish Joy son believe that people who fight in their war are honest and make big sacrifice. He is shocked when he finds out his father was responsible for their pilot's death. Cherish feels that money should not be more important than human life. The play shows a clear conflict between business and morality. Through the characters, we see how war can learn to greed and wrong choice. When people care more about money than doing the right thing. यसरी हामीले राम्रोसँग यसलाई पढ्न सकिन्छ। यसरी हामीले राम्रोसँग यसलाई भिडियोलाई पोज गर्दै हेर्नुभयो भने तपाईहरु राम्रोसँग बुझ्नुहुन्छ। र अरु सब्जेक्टको तपाईको भिडियो चाहिँ छिटै आउँछ। तपाईले भिडियोलाई सब्स्क्राइब गरेर राख्नु होला। तपाईको अर्को भिडियो अरु सब्जेक्टको चाहिँ छिटै आउनेछ। र यति भन्दै सबैलाई बेस्ट अफ लक।